Penularan terjadi secara tidak langsung dan dapat melalui dengan tempat peralatan, hewan liar, kontak, tempat pakan, maupun petugas kandang. Gejalanya apa? Gejalanya ditandai adanya lendir lengket yang keluar dari hidung, kotoran berbuih, ayam suka menggeleng-geleng kepalanya. Pada kasus kronisnya, ayam menjadi kurus, keluarnya cairan bernanah dari hidung. Pengobatan CRD pada ayam yang sakit dapat diberikan Baytrate 10% per oral dan Mikomas dengan dosis 0,5 mili per liter air minum. Selain itu dapat diberikan Tetakrol secara oral. Untuk pencegahan dengan membeli ayam atau indukan pejantan dan anakan yang benar-benar terbebas dari CRD. Selain itu, pencegahan dapat dilakukan dengan menjaga kebersihan kandang, tingkat kelembapan kandang dan area ayam.